Аԥсны аҳәса аусгылаҩцәа рассоциациа аиҿкаара ргәы иҭеижьҭеи акрааҵуеит, аха ари аԥшьгара иахьатәи амш иахьақәдыршәаз машәыршақә иҟамлаӡеит. Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ассоциациа аиҿкаара мшыс иазалырхит Жәларбжьаратәи аҳәса рымш март 8 аламҭалаз, ааԥын раԥхьатәи амш. Ахәылԥаз рҽалдырхәит Аԥсны еицырдыруа аҳәса аусҭгылаҩцәа. Иаԥҵан ргәалаҟазаара шьҭызхуа аҭагылазаашьа ҷыдала дааԥхьан ашәаҳәаҩ. Аԥҳәыс лџьабаа еснагь ицәгьан, еиҳаракгьы аибашьра ашьҭахь аԥсуа ҳәсақәа роуп Аԥсны амацәаз ианҭакыз аамҭазы аҭаацәа рныҟәгара зыжәҩахыр иқәыӷәӷәоз. Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата ишьақәнарӷәӷәеит еиуеиԥшым агильдиақәа, иара убасгьы ассоциациақәа, уи афармацевтцәа ирызкуп, атуризм аганахь иҟоу иадҳәалоуп. Аха ҳара иавҳажьырц ҳҭахымызт ас еиԥш иҟоу даараӡа аҵакы змоу ассоциациа, ари аҳәса ирызку ассоциациа. Ԥҳәыс иналыгӡо аџьабаа алкаара ҳҭахын. Убри азыҳәангьы ауп абри ассоциациа иахьа изышьақәҳарӷәӷәаз, изалаҳкааз. Ассоциациа иалоуп 300-ҩык инарзынаԥшуа аҳәса, аха атәыла ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Тамила Мерцхәлаԥҳа лажәақәа рыла, ари ахыԥхьаӡара хаҭәаам. Иҟоуп Аԥсны иахьаҵанакуа ақалақьқәа, раионқәа рҿы аҳәса аусҭгылаҩцәа, аха ашәҟәы иҭагаламгьы аӡәырҩы. Тамила Мерцхәлаԥҳа лажәақәа рыла, ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ассоциациа анеиҿнакаауа зхықәкы хадас иаман аҳәса аусҭгылаҩцәа рзинқәа рыхьчара, рнапы злаку аус аҿы рыцхраара. Ассоциациа хантәаҩыс далырхит Амра Нуаԥҳа, лара Аҟәатәи ауараш наплакы еиҳабыс дамоуп. Лнапы ианырҵаз аҭакԥхықәра бзиаӡаны еилылкаауеит, аԥышәагьы лымоуп. Иҭабуп ҳәа ралҳәеит илырҭаз агәрагаразы. Иахьа аԥсуа ԥҳәыс аус луеит еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы, аусҭгылараҿы, аминистрраҿы, аполитикатә ԥсҭазаараҿы уҳәа, егьырҭгьы ахырхарҭақәа ган рацәала дрылахәуп. Аԥсны аҿиареи ашьақәгылареи рус лыхәҭа ӷәӷәа алалгалоит. Иахьа ахәаахәҭра-ааглыхратә палата еиҿнакааз ахәылԥаз иаанарԥшуеит ҳауаажәларраҿы аԥсуа ԥҳәыс иаанылкыло аҭыԥ, илықәу апату. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.